Peb mus ces peb caij tsheb li no mus xwb na. Mus ob peb leeg na, ces lawv ob peb leeg ho ua ntej thiab no ces peb mus no ces peb yuav mus hlais nplej na. Ces nrog peb mus ua ke os. Nyob peb tej zos no ces caij cov tsheb no xwb na, tsis muaj tsheb zoo caij ces caij kev phem phem ces caij cov tsheb laij liaj no, ces yuav coj mus thauj yus coj mus hlais nplej xwb na. Nkawd, nws lawv pom nkawd tuaj nyiam tsheb thij. Tseem mus saib tsheb thij thiab. Niam hlob lawv yuav mus yuav tsheb thij, mus saib tsheb thij no ces lawv saib tsheb thij no na. Tsis yog Nyab Laj twb yuav qaib phav los cas niag ntawd ho yuav lawv qaib phav na. Tam sim no ces peb tuaj mus yuav txog teb ces peb txoj kev ces phem tiag tiag li na. Txoj kev no ces hais tias lawv cov tsheb kho fais tuaj pais los yog ua cas no twb hais na, ces phem tiag tiag li os. Peb tuaj txog teb na, tuaj txog tim teb no lawm. Nplej daj daj thiab nplej siav siav heev li. Phov, Phov, es koj tus me tub ha, mob taub hau li. Tuaj txog tim teb no lawm. Es ib tug nqa ib tug. Peb coob tshaj plaws li na. Mus nyob xa nas ntau me, peb txhob nyob xa nas rau peb me. Nyob pem haj yam laib nas laib noog noj sav. No, nplej siav heev, siav siav. Cas yog Phov lawv cov no ces hnab ntev zog peb cov yom. Siav tiag tiag li. Es tuaj txog tim no hais ces hlais. Cov tom no twb qaug sav. Tom no ces qhov qaug tiag. Qhov no qaug kiag thiab, qhov no ces ntxoov thiab ces siab siab thiab, qaug tag zoo no thiab na. No ces fab fab li. No ces tab tom zoo hlais yom Phov. Nyob dhau qhov no ces zaum thiab ces siav li no ces tab tom, yog txhob qaug ces zoo zoo hlais thiab ces. Ob tsis npaj rab txuas ib rab tsis tuaj luaj tsev liaj li. Fab dhau. Ces lawv twb coj twb tuaj ntej ces lawv twb tuaj. Peb coob. Qhov no, tsam no ces pib hlais nplej na. Peb kuj coob coob kawg li thiab na. Es yog hais tias lawv hlais tod los ces pib kiag tod los mas los yog yuav hlais cas mus. Cov Ntawm no ces ho ua pem. Ces hnub no pib hlais nplej na, ces tsam tsaus ntuj ces yuav noj mov nplej tshiab thiab no na. Tsoom phooj ywg na, nyob ze no ces tuaj nrog peb noj mov nplej tshiab na. Hais tias twb muaj ib qho coj los cub ziab ua ntej ne. Cub ziab ua ntej ces noj mov nplej tshiab tag mas mam li tuaj sau mas tuaj ntaus os, mas thiaj yog noj mov nplej tshiab os. Nyob ze ces tuaj nrog peb noj mov nplej tshiab na. Tam no ces peb hlais li no tag ces yuav los so noj su tso na. Tav su thiab hnub no mas cua tuaj txias zias na. Cua tuaj nplawm ntws xwb na, peb twb hlais tag. Ob peb zeg puag nram no los no ces tshuav ib qho no pem no xwb na. Ces hlais tsaus ntuj seb hlais puas tag na. Tshav tshav kub kawg li thiab tab sis cua ho tuaj tuaj ces ho tuaj txias zias lawm ntws xwb na. Ces peb yuav mus so noj su na. No ces ua su siav ho zaub siav na. Zaub siav ces yuav los tiag tiag na. Txawb ces Tsis tau sau ces txawb tom no. Mus saib puas muaj tsis tsawb puv, hnub ib twb mus tshuav ib ob niag twb yuav puv tsawv, puas muaj. Nyob puag nrad nyob tej zaum zoo nkaus. Nrog peb noj mov ua ke na, tav su ces peb noj no na. Qaib xyaw, txiv taub thaib, txiv taub caw. Nrog peb noj mov ua ke na, phooj ywg na. Cov ces, mus deb cov siav. Ib co ces noj pem tsev na. Cov noj pem tsev ho peb noj no na. Ces nrog peb noj ua ke na, tsoom phooj ywg na. Tam no ces peb noj su tag ces yuav rov qab mus hlais nplej dua na. Tshav kub kub kawg na, cov no hlais tag kis no sawv ntxov xwb nws twb dawb tag na, ntshe ziab ob hnub tej no xwb ces tej zaum twb yuav zoo tuaj sau na. Mus hlais seb hnub no hlais puas tag. Yog hnub no hlais tsis tag ces ntshe tseem tag kis yuav mus pauj zog na, ib ob hnub ces mam rov qab tau tuaj hlais dua xwb no. Pob cov no tshav kub heev yom, cov nplej twb dawb kiag yom. Hlais no ces hlais tsis qig li thiab na. Hlais ces no peb twb tsawg leej a phob, no peb tsawg leej? 20 tawm leej hlais tag li no ha. Tsis paub hais tias seb sawv yuav hlais tag los tsis tag thiab no. Tseem tshuav qhov no rau pem tsob ntoo pem no ntsis na. Ces ntuj twb yuav los nag thiab, cov hlob hlob li no, saib tsam ntuj los nag ces tsis laib cov nplej sau los puas pawg thiab na. Yog peb hlais no, lawv tseem nyob tim tsev, lub tsev nyob puag tim no na, lawv tseem tuaj pib tuaj zom zaws xwb. Tsev wb tuaj ua ntej na, tuaj ua ntej ces tuaj pib cov zog los mam tuaj. Ces tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj ntiav zog ces sib pauv zog na, no ces Tseem sib sib pauv zog ua liaj ua teb ces pauv zog tuaj hlais nplej cog los yeej yog pauv zog xwb thiab na. Hlais nplej sab sab ces yuav tshuab nplooj tshuab rau peb mloog no na. Nej tshuab tsis nrov ces nej thaij kuv los kuv tshuab nrov li. Tib saum tsis laib nuj thaij lub. Tsis nrov ces ntsis koj mus tshuab laib nuj tsawb. Ces qhuab tsheb li tshuab hab nplooj puas nrov. Es peb mam tsis thaij na, peb mam li thaij na tej nplej no es koj tshuab peb yuav. Ces tshuab nplooj ces cov nplooj tsis nrov thiab no na, ces yuav mus hlais nplej lawm. Ces cia li twb tag tsis ntawd los xwb sua. Cia li twb ncaj kiag tsis ntawd tos ne ces peb hlais tsuag tsuag seb puas tag. No ces hlais tag qhov no tag nram no ces tshuav ib zeg ntev ntev no rau puag tom qhov ib pab hlais puag tod thiab na. Tsawg moo lawm? 3 moos lawm. Tshuav puas tag yog ntawd. Ces thov nej kom nej rau peb hlais. Cov me ces peb sib pab yom. Hnub no ces peb coj peb tug zog peb, peb coob thiab ces peb kuj hlais, tam no ces xu lub thiab kuj yuav luag tag na. Ces peb tsis, yog hais tsis tseeb no mas, ces peb yuav hlais puag pem no seb hlais tsaus ntuj seb puas tag li cas na. Ces tseem hlais puas tag li. Tag tsis tag los yuav tias ua kom tag na. Cov li hlais tsis qig li thiab. Yus li thaum nrog yus ces yus tias tsis qig li. Hlais tim tuaj. Peb hlais tag na, hlais tag ces tshuav ib qho me me puag tom no mas cov txiv neej mas tseem hlais xwb na. Hlais ces kuj hlais tag thiab, tshuav qhov tom no. Tom no ces twb hlais yuav tag thiab. Tsawg moos tsam no? Pais mas. Hlais ces hlais tag thiab lauj. Hlais tag no ces tsis tshua nyuaj siab pes tsawg thiab. Rau qhov no hab na. Rau qhov no. Tuaj los ntshe hlais kiag. Es ho tsis hlais kiag na. Me me no ces hlais kiag. Twb yog kwv tij ne, kuv kwv tij no kav liam li no. Koj poj niam ces cov pom thiab ne. Li ntawd na, peb hlais tag ces peb yuav los mus tsev lawm na. Hnub no ces kuj zoo siab kawg, muaj cov niam hlob niam ntxawm cov nyab sawv daws tuaj. Peb yog sib pauv zog ces peb hlais tag na. Hlais tag ces tej zaum ib ob hnub saum no ces kom nws ziab li ob hnub los yog peb hnub ces yuav tuaj muab sau na, muab sau ua pawg ces mam li tuaj ntaus na. Ces Ces twb xav tias hlais tsis tag no, peb kuj sib pab sib pab hlais kuj hlais tag lawm thiab. Ces hnub no ces coj nej los caum caum wb los txog txij no xwb na. Yog lwm zaus yog muaj sij hawm thiab mam li rov qab coj nej nrog wb tuaj dua na. Thov nej ho pab caum caum wb thiab. Wb ces yeej nyeem tau tsis zoo, xov tooj tsis zoo ces yeej tseem laim laim los yog co co los thov nej ho zam wb txim pub thiab na. Ces li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video los yog lwm zaus dua na. Ces nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg.